Lwm tiam xyov wb puas rau sib ntsib, lwm tiam xyov puas muaj tseeb lawm tiag. Lwm tiam ntshe kuv tsis tau hlub koj, lwm tiam ntshe koj twb yog luag tug. Tiam no kuv twb tau los hlub koj, tiam no koj xwb thiaj yog tus kuv nco. Tiam no thiaj yog tiam koj thiab kuv, tiam no yuav hlub koj ib leeg xwb. Lo lus tias hlub ces muab hais rau koj, lo lus tias nco xa cia rau koj hnov. Vim tus kuv hlub ces tsuas yog koj, thiab tus kuv nco yog koj ib leeg. Tsam lwm tiam wb tsis rov sib ntsib, kuv yuav hlub koj mus kom kawg.